IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Give and take. Dayta pinangidasiga ni board member sa Ulaso kan chairman ti Committee on Education na ti return service dayti nagbalin nga scholar ti probinsya. Inlawlawag na kaspan nakasukli iti probinsya kalpasan ang natulungan dayti panagbasada kat mangipaay dayti panawan nga agtrabaho dito'y Ilocos Norte. Kinunana, saan anaskan nga iti mismo Provincial Government of Ilocos Norte no di kat mabalinpay karay ti pampribado a sektor iti panangipananda iti return service. Ti amin return service tayo tatta ken may apply pelaing iti med school ken the Juris Doctor ken 1:1 DJ ada ka DJ existing na ordinansa tayo. So masakol nga makita no kasunod di pinag-return service iti graduates tayo. Just to give you an idea po, ti amin ket tayo kuma kapnon adu iti agtrabaho dito yung probinsya tayo. Iti tertiary level tayo kuman ken adda kumamit parameters dan BJP nag-return service da. But of course, we would like to accommodate as many as we can. Mas lang kumati agriculture at the 205 scholars tayo. But in reality, hantay met nga mahayran amin dyan 205 na scholars tayo. Diba? No PGIN lang. So nga makita, no sino di ma-retain dito, can di sa Bali, kapan iti partner agencies tayo. Dito yung probinsya kasi. Kabayatan na iti agdama sagun kan laso ti return service ket mayap apply paylaeng nga iti med school ken Juris Doctor kas nakayataday iti agdama nga ordinansa. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.